إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Alla grani de ji Allah na masrafu alla bastandi de ji grani na eng santa neng en bi beji fu yepi nga pardon tu bi de bribi hem en bi poti unu herfotro atapeng bi beji na yepi fu Allah fu waina ogri na ini wisrefi na ogri de kong fu sang bi de du suma Allah poti na tap reti pasi no wan suma no kan bruya eng en suma Allah libi eng fu gona kruk tu pasi no wan suma no kan poti eng na tap reti pasi mi de ji gotoigi dat no wan tra gado de boiti Allah eng moman de sondro yepi mana em sei no wan di de lek eng no wan sortu fu eng di de ano abi piching en noti no de di jersey hem en mi de ji gotoigi dati wi fesimang na profete Muhammad sallallahu alaihi wasallam frida na kanada fu Allah de na eng na a connecti fu Allah en a trubo skopu mang fu hem aben sendi kon spesrutu ji ala libisma en ji ala bestandi de fu baru roko na kondre fu an bung nyunsu jidem bribi wang en fu war skoden ogri wang fos na biji krotu dei suma archi na aboskopu mang fu Allah dan a archi na Allah kaba en suma afrontu Allah na emboskopu mang en no archi dem da adu ogri soso na en srefi en anok mang du ogri na Allah kweti bi beji fu freda seigi na grand odi fu Allah ji eng jiden kring pamiri mang fu eng jiden from disciple fu em en ji ala den de wakana em baka na ini ala bung di de tina akriboide amma bat aiden bribon dinari fu Allah frede Allah en luku yusrefi fa yu edini Allah mi leri yu en misrefi en mi bar yu en mi bar misrefi tu fu frede Allah no nagado fu ala makti na glory di de because fu true so men tori de di Allah making wa musu fu do so dan make we do them and so men tori de di Allah bari unu fu no do so dan make we libiden na wan say and Allah amoro hewang etaki na ini en santa wortu en buku na santa Quran a'udzu billahi minash shaitanir rajim mi beji Allah fu kibrimi fu afurflukta satan me bijing na aneng fu Allah abung atiwang asaf atiwang inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min 1000 shahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr archimang mang nang umana sisa nang hersa nang avis peude tide dora baka na yu na tori fugado na wortu fu a bijigang odi fu islam fu frida na khadada fugado masara na wortu fu assalamu alaikum wa rahmatullah archimang dan a wortu tide de betaki gumor fara na tap amung fu ramadan to betaki ba na fesi but tide disna a khutba a prek fu tide de na mindri fu amung dus dat betaki tide na assistinda
voor Ramadan, voor een jaar disi, dan atara goed bij je kon de laatste 10 dagen. Dat wat taki dat die want met tak over den 10 dagen, den 20 dagen en den 30 dagen. Dus de laatste 10 dagen ik kon baka van 4 dagen. Vanaf 20 naar 30. Dat we dus woensdag de kon de 21ste dinsdag en 20. Dat wat taki dat die den day dat die na den day dus maar is doina moskee voor militair. Sanator dat die Allah tak na Quran dat die hebben senik a Quran kon na Laylatul Qadr en amu voor Ramadan. A woord die lezen da taki Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi Laylatul Qadr wama adraka ma Laylatul Qadr. Laylatul Qadri khairun min alf shahr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Dat taki dat Allah taki dat vertrouw we zijn kong na in Laylatul Qadr dat na een neti voor Powa voor krachti. Wama adraka ma Laylatul Qadr. En samen je sabi dat sana Laylatul Qadr sana neti voor Powa. Laylatul Qadr khairun min alf shahr. Laylatul Qadr een neti dat die amor beter like wan dusrum mung 1000 maanden. Dat is een herliebiting voor 83 jaar ongeveer. Ade. 1000 maanden ongeveer 83 jaar. Zo dat die, en net dat die, dat is je beetje, ik zou zeggen, van beetje, van net dat die. Dat adelek van je ben beetje voor een herliebiting. Adelek een beetje 83 jaar, 1000 maanden een beetje. Dat een kracht dat je kiest voor 1000 maanden, en een neti dat die, ik kies neti dat die. Dus dan moet je zorgen dat die alleen neti die zie, uta ai, zodat we kan bezingen. Ook toen we leren een profeet tegen een profeet Santa boskopu man voor Allah, tegen onu, den tori die zie voor den je tori. Ataki dat die engel Gabriel, na den tra engelen, na dit dat de sakakong. Is dat kan Laylatul Qadr. نزل جبريل في كبكبة من الملائكة فيصلون ويسلمون على كل من قائم أو قائد. Dat adeti voor Laylatul Qadr, adeti voor Qadr, adeti voor Powa, adeti voor krachti, kong. Dat adeti dat doro, dat en adeti dat die engel Gabriel en kong in een gezelschap, in een groep voor de engelen. De allemaal de kong, de saka kona grondtapu. En de segi, alles maar die ik nappe, alla bribi wang dan ook ataki, die ik nappe beji of als don een beji of een militair. En Gabriel en Srefi is sek anu nanga alla densma. En van je saptaki aba, if je de bezig je beji, of van je saptaki as Gabriel sek an nanga you. Want in is eng, maar van je viering, van je sabi, dat we taki je kies van viering ni ati. Of je zie een baby, of je buba fi sting, of is je ook gro, if je taki. En is je gro is op taki, en dat Jibril sadape. Oké, dus of je, ati dus zo safu dat die ai lo watra, dan sabi taki Jibril daar pekba. Dat is een teken die maar soms maar, soms kan je of je next, dan voor den we taki dat die. If je beetje alle day in een gemeenschap, in een groep, in een jamaat, we taking. Alle neti een beetje in een groep. Speciaal in een groep. Wat is maar de mango na moskee dan? Nee, bij jou, maar dan de mensen, alle neti een beetje. Die beetje alle neti. Want aan neti dat doro, uno precies, want aan neti asem neti alle jari. Oké? Maar neti, dat profeet ben doe in een grot, in een berg, bij militair, before akkoord aan Binkong. Dan eerste lezen die Gabriel Kong, ben de 27e neti voor Ramadan. Dat is de des maar, if you go so mijn country, je per moslims daar. Ramadan, 27 Ramadan, dat is mijn kom more voor naar moskee, want ik denk dat na neti voor Laylatul Qadr, maar dat ben de eerste Laylatul Qadr. En dat is mijn hele lerie, dat met de nesaptori. Dus, maar en de loop makkelijk ook toe toch.
Basaring a profeet leren nu daki ala yari ala ile tul kader neko tapasem. Dus denk die de engelen kon neko tapasem neti. Maar meestal in de laatste 10 dagen voor Ramadan en de laatste 10 dagen de oneven nachten, dat 21, 23, 25, 27, 29, de net die dat in de mijn loop kon. Oneven nachtig. Je kan dat die. Dan denk de man dat die, dat is een different moskee. Londa grond tapu, different, zo mijn kodre, je finis mes doina moskee. Zo lezen, bovenvoer de mijn tang. Maar sperstutu en denk, de laatste 10 dagen. Dan mijn karen etekaf, de mag go na moskee, de mas doina moskee, de mijn militair, de mijn netaktori, lolo tor netak da peso so beji, memre gado tori taki, netakang asma, netakang gado. Irape, want mal ulop tak tum si furu meestal, tak tum mal op blotori tak tori, ala so mekrap ala sane, maar tenen dedis door te mediter, ine du de sandati, te mediter de denki gado wang. En if je taki de takan gado wang, dan gado je taki. In takan libismen, dan na takan wasma. Want dat na atengfu gado, dan je poti srefi, je militair, je denki gado wang, je bro gado wang. Dat gaat je ademhalen, je te kan niet go in die sting. Nou gado je denki, altijd. Dus dat na asani, zei je doe en na de kaf en na te go in na moskee, voor tang dape, voor militair, voor membre gado. Alle de 10 dagen. A profeet sallallahu alaihi wasallam taki dat hij de engelen kon zodanig daar net die dat door de den sabi Allah sabi en zenden kon. Dan je hebt de engelen die aan pres per elkaar sidratul muntaha. Dat na moro hei station a profeet ben go hemelreis dat de Gabriel te ka profeet den door daar peso hei dan sala den sebi hemela. Dan tenen door de dan Gabriel tak disna sidratul muntaha moro farlik dismen mango. Dat na een station en na station voor iets Gabriel. Dat ben etang meestal. Oké, daarna ik go trapezi maar dat ben in tampe. Dat na een station. Dat is de mama gomoro fara maar perfect gomoro fara lek dat is. Maar voor dat ben moevoer engelen etan drape. En de karen de roh of rohanion dat we zeggen de geestelijke wang, de geestelijkheden. Oké, de spirituele de karen. Maar alle de engelen naar spirit, alle de engelen naar geest, alle de engelen naar je. Maar non speciaal neng die man kisi. Da apres da pet man da pe wan pres da pe de kele kwam magazine. De kwam verblijfplaats. Dat de engelen dat ook toe ekon de engelen apres dat die ekare de haziratul quds. Haziratul quds wat aquí as pesur pres voor quds na Jeruzalem. Dat na heiligdom van Jeruzalem. Dat aquí apres dat banen dat ook toe. Oké. Want Jerusalem na presbe mufur profeet ben God. Dus asanati na asandi de engelen sabi. En engelen alaji grani la dat itu. So de engel fu hadiratul quds, de engelen actie Allah toestemming. Ook toe dat de mag gona grond tapu ta lele tu kaderde. De actie ali paramis dat de kan go. Dat God dat mag go. Dat de go de abit toestemming. Dat de kan zeggen den bribi wan de kan denanga ding. De kan tak den ode de kan jideng boom. En bunyoso. Dan te aneti dat de. Da aneti dat die na spiritueel neti na zodanig neti. En misschien een man merken op maar je kies voordeel if je daar bezig is beetje. Dat wat ik moet beetje altijd alle den deed is. Alright. Saipsana dat die agrontapu srefi agrontapu ala presi pagrontapu de. No een millimeter, no een centimeter no de. Pe engel no de, maar engel is beetje drape. Als je dat pe van nap dat pe beetje. En de beetje die den libisma. De beetje de toefas a beetje de die grani na gado en een beetje de actie gado. Dat a grani die gado dat de engelen doen altijd. Maar en dan net is speciaal de beetje voor actie gado. Actie gado voor pardon die libisma. Actie gado voor segi die libisma. Actie gado voor die den somensani de afanodo. De gezondheid ook toen was aan die afanodo. Voorziening die afanodo. De sani die we nyandring is afanodo. Dus dat deed ook toe. Dus de engelen BGG ook toe. Maar voornamelijk, belangrijk zijn die de BGG na pardon.
A pardon voor de zonde die we doen, omdat God make one hellfire. En een hellfire, een fire. Dat wan, in een man, sap fire, dat fire mora fire van grond tapu. Dus de no man fugo drape. Den die lobby unu, omdat den lobby unu, de no man fugo drape. Maar de ogri wan ogo, en afijn hellfire. So voor den bribi wan, die ne luku den stref boom. En de do zonde toe. Als den de bribi wan, de bribi wan do zonde toe. Dan do ga hellfire, if den no kies pardon. Fos den dede. Pardon, je moet kies jaso. Before you dede. En surtout, if you do ogri na sma, dan ja, ogri soletje, do ogri, omdat hij net do zijn moest doen, of je kan je niet haram sani, of drinken haram sani, of dan, zo sani je doe, als man de nasak. Maar, de dat ik gado kan pardon je, maar sani die doen na sma, i belaser wan libisma, of je hoor wan sma spotu, of je furufu wan sma, of je nak wan sma, zomaar beledig wan sma. Alle dat zo sani si doen na sma, no sandi sondu de verbonden na sma, de sondu dat je moet accidents, maar dat pardon, dat wan gado ne pardon you, asma mus pardon you. En if anos pardon you just no gonna tapu, ata abiji krutu de. Dat no asma no pardon, no asma wis na igi brada, wis na igi sisa, wis na igi ma, of je pa, of je ching, of je vrouw, of je masra. Awin fibe lobas maar die be, abidi more biji geliefde tabagro tapu jaso, maar dat dat doro. Want alles maar si afaya. Do si afaya voor hel. Te si nanga yere anasem. Je yere fa afaya, maar te si afaya. Do stap tak en de knap dat even is dat tak no mi kan go in afaya. Dat mogelijkheid def mi de engel tromi go in afaya. Mogelijkheid def voor de engel tromi go in afaya. Tromi go in afaya. Dus mi moet def voorzichtig. Dus daarom minoka ab no sondu. Do charmi go na fire. Daarom de desmash afaya no de man park no was ma boy nes refi wan. Alles me look voor nes refi. So daarom jaso actie pardon voor den die ogri na den. Maar ook to actie pardon na gado voor die front to gado voor sandi do die gado me ben den teji no mus do gado men bar you for no do gado ben teji en dat toch je do. En de trasandi gado ben teji opdracht je mus do maar no do. Ik ben lesi of in avansan ben de in odu. Dat je films vasten, dat je binja soms voelen dat in een man vasten, in een one full vasten. Want alles maar kan vasten op de manier. Boeit maar die sikkie en dan vasten met de moro sikkie, dan na vasten. Dan moet je een compensatie. Maar dus en Neti die de laatste 10 dagen die zijn een day voor uitkomen in een Iran, een day voor kiesie bevrijding. Verlossing, dat wat aki dat ook aan de free voor afaya voor hel. Maar dan als sisa afaya voor hel na mijn echte san die idee, want gado teju atordisi en a Koran wang, alle den buku di menkong en nonu abatu buku danga na unu. De christenen ba Bijbel, pe aba Old Testament na New Testament, dat pe ab den boemvoersan tor dape en de tor dape je lezen ook toe dat afaya voor hel gado mekeng. Hel de drape, hel bestaan. En a biji krutu de kong. Te u de jaso atoron de koba. Man to de ja da ogo anoso en agrebi te isi do an mes me beres man agrebi. Das man e beri de brondens ching ala so de san de mai do. Ma ayeye en strefi de man faseng. Dat etang. As ching am san na ching as ching dat hij dat want la sorry. Hij heel groot tapu of niet voor zijn einde van groot tapu. Dus atau dat hij wantratori. Sam belangrijk na dat hij te alasan vernietig hij heel groot tapu gado klaring dan een engel op bro baka tapat tutu. Ta engel bro tapat tutu dat want taki dat hij dat na teng voor alle dens maar voor kom baka libi. Ta engel bro tapat tutu dat alle dens ching die na ondergrond. Op kombaka libi. En de geest voor de sma, die de ena toevoegen engel Israël, door kong vrij, door kong baka, door vrij, op kong, en de allemaal gaan in de egis ching. En de ching die ook kiesie, nou een nieuw ching die ook kiesie. Een nieuw ching dat die, de trafasi vast ching die. Want een nieuw ching dat die,
a fasfagado mekeng da ano man dede. Want dede na wansani di gado mekeng fu eindig adibi fu libisma en fu alla libisan dide. Maar te an jong bestaan kong, te an jong sistema kong, an jong grond tapu na era her sistema, dan dede no bestaan garo klara sandati. So make so zeker pranasisa, do your best voor beetje in de laatste 10 days, zo minlijk je kan. Akulu qawli hadha wa astaghfirullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.